N taata Gambia, n naata. Bari Gambiyanoolu, tooɲaa, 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 tooɲaa be daamiŋ, Gambia fanaŋ be a faŋ suŋ duniyaa doo le to. Yeah. Niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i faamata Gambia, kata i ye taa jee, i ye a loŋ i la bankoo bi taa kaŋ ɲaamiŋ. Literally, biriŋ n futata Gambia, miŋ foloo, foloo, foloo faŋo ye n discourage-ndi bankoo ɲiŋ na kuwo to. Niŋ moo wo moo taata Gambia, ali si a ɲininkaa ɲiŋ na. Moo wo moo ye a loŋ ko a bota naŋ banku dulaa doo to, a naata Gambia, i ye a ɲininkaa. I ye muŋ ne foloo foloo notice? A maŋ ke komiŋ ka bankoo taa, komiŋ ka a taa ka a disgrace walla ka kuu doo. A be miŋ fo la wo le noo. Billahi wallahi boy, bankoo be nooriŋ, i ka a fo ko, i ka a loŋ ne ko literally nobody cares. Bankoo la status bi taa kaŋ ɲaamiŋ. Nobody cares. Government naŋ baŋ, banku diŋolu le, ite ye moo wo moo loŋ, nobody cares. Boy, niŋ i futata foloo foloo, i ka miŋ je bankoo kaŋ, wo le noo, boy. I ka moto baa kotoolu le je looriŋ siloo karoo bee la, boy. Taxi kotoolu be looriŋ, moolu ye i la divaanoolu fayi dulaalu to, boy. Ceɲoo, boy, i ka ceɲoo je le fo a ka futa banoo teema, boy. That's bullshit. Banku diŋo bee be siiriŋ, boy, banku diŋo bee ka. No, Gambia daal, Gambia daal, Gambia is just crazy. It's another part of world. I buka a loŋ Gambia mu moo siifaalu le faŋolu be jee. You know? Boy, banku diŋ, boy, niŋ i futata, no, fondinkeelu wolu la karoo, boy, you cannot talk. Billahi wallahi. Boy, niŋ i ye fondinkee je, fondinkee bee ɲaadaa be muluŋ jawuyaariŋ, boy. Fondinkee bee be kamfaariŋ, boy. Niŋ i ye moo wo moo ɲaadaa je, i ka a fo le ko i lafita ka moo le faa, you know. A maŋ ke feŋ ti fo i be niitooroo miŋ kono, you know. Boy, moo te jee miŋ ka diyaamu. Trafikoo bee be dundiŋ ɲoo kono, boy, niŋ i taata motoolu i ka. Boy, wo le ye a saabu niŋ moo wo moo bota jaŋ, niŋ i ye a ɲininkaa, a ka a fo i ye ko ŋa drive la taa, you know. Boy, siloo kaŋ, luwaa te siloo kaŋ, moo wo moo a diyaata i ye ɲaamiŋ, i ka a ke wo le ɲaama. People are saying, niŋ i be wo fo la moolu ye, i ka a fo ko yaa Gambia diyaata le, boy. Boy, kuu siifaa be wo bankoo kaŋ, it's just disheartening, billahi wallahi. A balafaa warata le, you know. Fo ka pare moo bee be siiriŋ, boy, moo le faŋo buka diyaamu. Anduŋ m be kuma kiliŋ fanaŋ fo la UDP, they should be very, very careful, huh? Boy, UDP moo miŋ be i nooma is about 200,000 plus. Miŋ ye a loŋ ko is over 300, a si siyaa noo ti le. Niŋ miŋ taata a la fenkoolu, because moo doolu be jee wolu maŋ karte fayi, moo doolu be jee wolu maŋ sii foloo, anduŋ wolu bee be atolu le kooma. Ali maŋ ɲaŋ na ka sii, boy, ka mansakundaa bula i ye kuu ke miŋ diyaata i ye. Boy, niŋ i taata individualoolu yaa, i ka a tara wolu ye i fansuŋ buŋolu loo, bari feŋ wo feŋ ye a loŋ ko mansa la dookuwo le, mansa ye a bee le neglect. Niŋ atolu ko ali be ɲiŋ doolu la kuwolu jiibee la, n ko kuwo doo be jee. A diyaata i ye wo, a maŋ diyaa i ye wo, bari i ka moolu le jiibee miŋ be i kooma, boy, wolu la batayi i ka wo le jiibee, wolu la suffering i ka wo le jiibee, i ye kuu ke. Bankoo moo bee be siiriŋ. UDP be faariŋ lonnaalu le la, minnu ye a loŋ ko bii bii la wolu ɲanta ka tara siloo le kaŋ ka tara ka moolu sensitize. Bari i bee siita i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i ko i ka a fo ko hani ŋa bankoo jiibee rek, m bi taa la ɲaamiŋ. Fuwaaroolu be fuwaareyaa kaŋ, you know. Fankamaalu be tuluŋ na. Boy, kuu siifaa be wo bankoo kaŋ, huh? It's just crazy, you know. And then nobody is willing to talk about it. Moo le te jee i si a fo miŋ na ko he's willing to talk about this thing. Boy, niŋ i taata i ka a fo Gambianolu, boy, fo i la life faŋo, they don't care about it. I ka dindiŋ merentolu le je, boy, ɲiŋ baakubaalu be i kooto naŋ teŋ, boy, bi taa newolu le be wo kono, feŋ nooriŋolu be wo kono. Dindiŋo miŋ ye a loŋ ko at the age of 9, moo faŋo te loo la siloo kaŋ ka wo ɲininkaa jumaa le mu i faamaa ti, jumaa le mu i baamaa ti, why ite be ɲiŋ ke la? Boy, that's bullshit. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke, wo maŋ ɲaŋ na ka ke. It's wrong. Ka i diŋolu ka, boy, kuu siifaa be bankoo kaŋ, boy, moolu maŋ i diŋolu muta feŋ ti saayiŋ. Fondinkeelu be bataariŋ, moolu be bataariŋ. Niŋ i be wo fo la moolu ye i ka lafi ka kuu doo tandi i maarii la, you know? Fo wo le ɲanta ka bankoo samba? Moolu la futuresolu bi naa kaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu ɲanta ka ke saama diŋolu le ti, wolu niŋ i taata i ka wolu le, i ka dindiŋ merentolu je le at the age of 6, 7 ka taa, i ka wolu le je feeyaa la, i be bori la siloo kaŋ at late night. At late night, n ko n ka wo le fo i ye. Suuta baa ka taŋ, wolu le ka tara boriŋ boriŋ ne, i ka a fo niŋ kuu te keriŋ. Saama moolu ko wolu le ɲanta ka ɲiŋ bankoo samba. Dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a ye suutoo bee boriŋ boriŋ, you know. Feŋ te jee i si a fo ko future be looriŋ jee, i si a fo miŋ ne ko ɲiŋ miŋ felenti fondinkeelu ɲanta ka i ɲaatiliŋ wolu le la. Musoolu kay moom ye opportunity miŋ dii wolu la, wo leŋ ka taa loo siloo kaŋ ka taa waafiroo la. Boy, i ye musu wo musu je ɲiŋ paan baa kataŋo je a kuŋo to, you know. Paan baa be looriŋ, boy, musoo be i kuŋo to i be waafiroo la, you know. ICE, ICE, i ka wolu doroŋ ne moyi, tubaabuɲoo, tubaabuɲoo, you know, fo wo le ɲanta ka bankoo samba. Bankoo bee be siiriŋ de, kuu siifaa be bankoo kaŋ, no, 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 no. Ɲiŋ maŋ ke kenseŋ ti daal. Tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ fanaŋ maŋ a fansuŋ kuu doo le ti, you know. I niŋ moo faŋo te sii la fo i niŋ a ye sensible discussion o faŋo soto about this thing. Kuu wo kuu diyaata mansayaa ka wo le ke jee. Kuu wo kuu le diyaata itolu ye ka wo le ke. Everywhere is neglected. Siloo, i ka sila kiliŋo je le miŋ ye a loŋ ko over thousands of people, wolu le ka wo siloo taa, i ka wolu le ka a use. Motoolu be bori la jee, boy, hani manoo dotindiŋo faŋo te jee. Siloo bee be dundiŋ ɲoo kaŋ. Wolu be tax joo kaŋ, wolu la right le mu, society ye finti ye demanding ke. Bankoo bee, nobody cares about their life. All they care is n fankun, n fankun saayiŋ. And then i ko collective, itolu ye a mira wo bankoo bi taa noo la le. Billahi wallahi, Gambia la kuwo balafaa warata le, i buka a kalaŋ noo waayi. Billahi wallahi, kuwo miŋ be bankoo kaŋ a balafaa warata le, you know. Fo ka paree fondinkewolu fanaŋ dammaŋolu be siiriŋ ɲoo kaŋ jee, i ka a mira niŋ kuu doo le. Nobody even wanted to say anything about what is happening. Fuwaareyaa be fuuma kaŋ, you know. Mansalu wo niŋ a la moolu, wolu be tiilee bitaa la. UDP ɲolu fanaŋ bee be siiriŋ, nobody is even talking. Moo le faŋo te jee miŋ ka kuma fo. I ko haa, ɲiŋ bankoo le ɲanta ka taa. I ɲanta ka example olu set, tooɲaa, tooɲaa. Saayiŋ teŋ kay moo kana a miira de ko bankoo ɲiŋ de kuu le bi taa kaŋ jee. Niŋ i faamata jee, i si a loŋ ko miŋ ye a tu ɲiŋ ɲaamiŋ, a muruta le backward saayiŋ. N ko, i ko ɲaadi Ams? Billahi wallahi boy, n niikuyaariŋ baa le bota n na, you know, n futata bankoo kaŋ, n discourage ta instant, you know. Billahi wallahi, fondinkelu la kuwo ye n balafaa boy. Fondinkelu, there is nothing i si a fo miŋ ne ko i ye wo le landi fondinkelu ye jee, you know. It's just hard, it's just disheartening, you know. You cannot, i niŋ moo faŋo te a kuwo kacaa la noo, you know. Kuwolu doolu be jee, boy, wolu ɲanta ka tara laariŋ taabuloo le kaŋ saayiŋ wolu be fo kaŋ, you know. Anyway, nte daal ŋa ɲiŋ ne soto daal, n be miŋ fo la ali ye daal. Ali si a loŋ daal ali la bankoo, moo wo moo ye a loŋ ko i faamata i la bankoo kaŋ, i si a loŋ ko i la bankoo be buloo miŋ kono, you know, a maŋ tara bulu kendoo kono. It's just, i buka a kalaŋo loŋ. Ala baraka daal.